Twisa kinani ha kwakmani kasunani sanmungo tangsalo Teliamura Khowai lahar kasulaikha Moharsara amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura tei Kalyanpur thanani police. Paithago borokni sanmung tongmani haikhe daktino samung chengnani kok rwjakmani bai damnwini yagulo rosawi naharjakha lahar kasumung. Twisa kinani ha kwakmani bagwi nokthai jaga yakarwi alka thaio kharnani banta tabuk Teliamura RD block ni bisingo khopjaknai Moharsara Uttar Parani Kairabaji nukhungni lukurok. Twisa kinani ha kwakmani kasunani bagwi swkangono haphangni naikol ojamarok bai wnglaikha koklam. Phiyaba naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni bagwi twisa kinani ha kwakmani kasunani sanmungo tangsal phungo Teliamura Khowai lahar kasulaikha Moharsara amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura tei Kalyanpur thanani police. Lahar kasumung rosawi naharwi borokni sanmungno twiwi haphangni naikol ojamarok bai kok salainani bagwi koimung narwkmani police. Phiyaba lahar kasumung rosawi naharnani gosiliya amchaini lukurok. সরাসরি কিন্তু ইতিমধ্যে ডিসিএম স্যারও এসেছে। Paithago Teliamura bwkhakseni khoroksa DCM thangwi amchaini MLA Kalyani Roy bai amchaini lukurokno kok salai rwmani yagulo borokni sanmung tongmani haikhe daktino samung chengjaknani kok rwjakmani bai damnwini yagulo rosawi naharjakha lahar kasumung. মহরছড়া উত্তরপাড়া কিছু লোক, তাদের নদী ভাঙ্গার অনেকদিন ধরেই প্রবলেম ছিল। তো এই যার দাবির জন্য, যাতে এখানে সুষ্ঠুভাবে প্রশাসনিকভাবে কাজ করা হয়, বোল্ডার টোল্ডার দেওয়ার জন্য তারা একটা রাস্তা রোকো করেছে। তারপরে আমরা এখন এসে তাদেরকে ভালো করে বুঝিয়ে এলাম যে এটা আসলে একদিনের তো ব্যাপার না, এটা প্রশাসনিক ব্যাপার, কয়েকটা দিন সময় লাগবো। সময় লাগার পরে আমরা যে যে দপ্তরে যার যার কাজ, তাদেরকে আমরা অলরেডি এইসব ইনফরমেশন দেওয়া আছে এবং মনে হচ্ছে যে শীঘ্রই এগুলো সমাধান হবে। তারপরে আমরা বোঝানোতে তারা আপাতত তাদের যে রাস্তা রোকোটা ছিল, এটা উঠে নিয়েছে। স্যার, কোন সড়ক তারা অবরোধ করেছিল এবং তারা কতক্ষণ ছিল? মানে তেলিয়ামুড়া কল্যাণ খোয়াই রোডটা বন্ধ করেছে। এখন আপাতত তাদের আমরা বুঝাতে পেরেছি, এখানকার লোক, লোকাল লোক, নেতৃত্বস্থানীয় লোক এবং প্রশাসনিক লোকের সবাই মিলেই তাদেরকে বুঝিয়েছে এবং তারা আপাতত এই রাস্তা রোকোটা উঠিয়ে দিয়েছে। Phiyaba kokti salni bisingo samung chengya hinkhe haino hai lahar kasujak phirnai hinwi damrokmung rwkha amchaini lukurok. Tangsal phungo school, college tei office thangmani jorao lahar kasujakmani bagwi khakni bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongkha kwbangma bike tei malkhungrok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.